Nyob zoo sawv ntxov na. Hnub no ces yuav sawv los cub mov na, sawv los cub mov npaj ua neeb rau hnub no na. Sawv los pais cub mov, kuv qhia nej cub mov npoj na, cov nyab kaum phav tsis txawj ua mov npoj na. Muaj ib co twb los laus ib yam li yus los tseem tsis tau txawj ua mov npoj thiab no na. Ib co lawv twb tuaj tim ub tuaj los lawv yeej tsis txawj ua mov npoj thiab no yom, ces kuv qhia nej ua mov npoj na, yooj yim xwb. Lam los caum caum saib kuv na. Thaum yus npo tsaug huv tag ces koj muab npo tag no ces rov qab muab nws tsaug rau hauv xeej no kom nws los cov kua qaub los yog kua txhuv huv na. Ua ntej thaum yuav npo ntawd los yeej tsaug li ob peb lwm no rau qhov peb muab tsau ib hmos ces nws yeej tsw tsw qaub thiab na. Ces peb ua neeb me ntsis xwb ces kuv ua me me no xwb na. Ok, ces kuv muab cub rau nraum zoov no na. Hauv tsev ces qhov cub me ais xwb ces peb tuaj cub rau nraum zoov no na. Cub nraum no thiaj li siav sai thiab qhov cub thiaj li loj na. Ces thaum cub tag ces muab txoj hlua ntsaws rau kom nws thiaj tuaj zoo na. Ok, ces qhov no ces yog qhov nqaij qaib na. Ces kuv yuav muab hau saw ib qho taum paj ntawm no rau peb noj tshais na. No ces kuv muab hlais tej daim tej daim no ces mam li muab hau saw na thiaj li npo laib noj yom. Ok, kuv cov dej npo npau ces kuv nqa nqaij tuaj tso rau na. Nqaij tso rau kom nqaij siav siav ces mam li tso taum na. Tej zaum kuv lub lauj kaub me ais zog kuv tau muab theej lub kom loj zog yom, rau qhov tias nws cov nqaij twb puv ces tsam ib pliag kuv tso taum ces phwj. Nej npoj mov na, muaj ib co twb laus ib yam li kuv sis lawv tsis tau txawj ua mov npoj thiab yom. Thaum ua ces npo cub ib yam yom, npo cub cia li rau laib ces kaj ntug ces peb cia li npo coj los cub xwb na. Coj los cub li no ces no yog mov npoj. Coj los cub li no tag ces nej mam li muab tsau dej na, tsau dej ces mam li rov qab muab npo cub yom, mov npoj no ces nej paub no yom. Kuv tig kuv tawm na. Koj cia li laub dej kub rau na. Dej no kub kub, no yog kuv tso dej xeej no kub kub na. Koj tso dej kub dej txias los paub sis ntoo tshaij yog dej kub. Tso dej kom ntau ntau li no na. Los kuv nyiam tso dej kom ntau ntau no na. Tso mas nws thiaj tsis nplaum thiab nws nyuaj laib cov mov txheev txheev. Ib yam li nws tsis yog nws txheeb tab sis nws qab tau nws tsis muaj qhov pav pav no yom. Nws tsis sib sib nplaum na, nws txheev sua nws qab qab na. Tso dej ntau ntau no ces nej cia ntxeev los tau na, cia kom muag muag li nej nyiam laib na. Ces nej ua nplaum nplaum na ces nws, tej thaum nws nplaum dhau lawm ces nws cub tsis tuaj thiab yom, tej thaum ces nws ho muag tsis txaus thiab. Nej tso dej kub kub, nej tso dej ntau ntau no ces nws muag zoo zoo na. Ua ib yooj yim xwb, yog nej muaj lauj kaub tais diav zoo ces ua ib yooj yim xwb na, ua mov no tsis nyuab na. Ib co mas lawv tias nyuab heev li tab sis mas tsis nyuab na, kuv ua na. Kuv muaj cov phav dis loj loj ces kuv ua cov tsu loj loj heev na. Ces cub ib tsu ces thaum npoj laib no ces laib ob tsu ces laib ntau heev ib hnab txhuv 50 phaus ces kuv cub ib tsu na. Cub ib tsu xwb ces npoj laib ob tsu lawm ces laib li rau taig ntawd ci na. Laib li rau taig ntawd ci ces no ces phav dis ua neeb kho tej ces lwam lawm na, yog tias ua phav dis loj no ces tej zaum peb kuj, thaum lub caij tsis muaj kab mob peb yeej ua li ob hnab txhuv thiab, ua ob hnab txhuv ces peb yeej laib li 10 tawm tais mov tej los yog 70 tais mov tej na, ces yeej thiaj li txaus noj thiab na. Ib yam tias ua kom lwam na yom thiaj li tso siab thiab na. Ces ib chim lwam los mam li Ib leeg nqa ib qho xwb yom. Ces rau dej ntau kom li ntau tau na, ces ib pliag peb mam npo na. Ces no ces kuv cov nqaij na, kuv yuav tsis cov kua rog pov tseg. Ok, ces kuv tso taum rau na, yog taum no ces kuv tseem hau kom ntev me ntsis kom nws thiaj qab ntsev thawm thiab yom. Ces tso rau na. Ok, kuv muaj lub pliab loj tab sis kuv cov txhuv tsawg tsawg ces kuv tsis yeej lub loj loj yom. Ces thaum nej npo ces nej muab rab diav to qab na. Rab diav to to qab no thiaj yooj yim na, rab diav no to to qab. Npo kom nws si dej peb mam li rub na thiaj li tuaj zoo na. Ces thaum npo no ces nej npo tas ces nej yeej sib sib dej na, nej rab diav to to qab no na. Ces muab cov dej tsi pov tseg xwb, muab cov dej tsi pov tseg ces npo tsuag no saum no ces nws cov txhuv ntxheev ntxheev ces cub ces tuaj zoo na, tsis muaj dej tsis nplaum li na. Tsis nplaum ces nws tsis nyam qab tsus li na, ces nws tuaj zoo na. Ces li cas los yeej tsis tag yom, ces kuv rub tsis tag na. Rub npaum no ib pliag mam li muab tom qab. Rub tsuag tuaj zoo na, kuv tsis nij ntsaws yeej tuaj zoo na, kuv lam muab txoj ntawd rau xwb. No ces nws nraum zoov no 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 na ces tsam ib pliag qhuav tas na, ces kuv yuav muab nqa mus tso hauv tsev na. Tso hauv tsev ib pliag cub ces kuv mam nqa tuaj na. Ok, tau na kuv cov nqaij na, kuv yuav li no xwb yom. Hau ntev ntev ces tsam cov taum paj lwj tag thiab na ces kuv ua no xwb na. Cua loj loj li ces tsam ib pliag nws txias yom, tsis qab yom, ces kuv nqa mus tso hauv tsev na. Ok, qhov no ces yog qhov mov nplaum na. Ib cub ib tsu mov nplaum hauv tsev no ntim ob peb thooj mov nplaum thiab yom, ces qhov no yog mov nplaum na. Ces yuav mus tsaws mov txua los. Mov txua ces twb ntim tag ib tsu ua ntej na, ces qhov no yog qhov tom qab xwb. Ces qhov no tsis tshua ntau na. Ces ntim seb laib npaum cas ntxiv na. No ces nyab tuaj nrog kuv ntim na, nyab tuaj nrog kuv hauj lwm na. Ces nyab wb ob leeg ntim na, ntim tag na. Tag laib ntau npaum no na. Ok, laib npaum no na, mov nplaum thiab mov txua sib xyaw daws na. Ntawm no ces yog tus niam ntxawm ua neeb na, tus niam neeb na, thiab tais nyiaj thiab kuv me na, rau tshais rau lawv noj. Peb twb noj ua ntej lawm yom, ces no nkawd tuaj txog ces rau mov nkawd noj ces peb yuav npaj ua neeb na. Tib cov niag laus no tub ntxhais tuaj tub ntxhais cas los nyob. Ok, no ces peb pib na, me nyob no na. No ces yog ua neeb rau me na, tab tom vas npua na. Lam thaij me ais no rau nej saib xwb na. Saib kom nej pom tias peb ua li cas rau li cas no xwb os. Seb ua los muaj ceem tas zog li thiab na. Thaum txoj cai nruj nruj ces kuv tsis thaij tus npua ntau rau nej saib na, thaij me ais ntawd rau nej pom xwb yom, vim tias peb kuj tsis xav tso tej no ntau ntau rau hauv no thiab na, ces kuv thaij me ntawd xwb na. Yog txiv Paj Xyeem thiab ntxawm Paj Xyeem nkawd na, nkawd tuaj saib peb na, tuaj saib me. Tsis, peb tsis tuaj ne. Tsis mus, muaj kab mob ces cia tsis tuaj li. Thaum neb hais ntawd ces neb mag ntag yog. Pub tsaib no. Pub tsaib no. Tsaib no peb tseem de de khoom no. Cov no ntim nqaij cuag cas li. Yog ua siab qaub na, no ces peb tsis noj siab iab, peb noj siab qaub. Koj pov tseg. Ntxim qab heev li na, tuaj nrog peb noj ua ke na, qab thiab ntsim heev na. Ib los koj nqaij no thiab zoo. Nqaij ntau tiag tiag. Nqaij ntau nyob hauv qab lawm xwb, ib lub kaub ntau ntau heev, lub kaub loj loj heev na. Qab tiag tiag, cov zaub no los loj loj zoo nkauj thiab. Peb npaj rau mov noj na, nrog peb rau mov noj na. Ces peb tsev neeg xwb os, peb tsis muaj neeg coob tuaj ces no lawv ntshai kab mob lawv tsis kam tuaj thiab tsis hu neeg coob na, ces peb tsev neeg xwb ces peb rau dog dig li no, me ntsis li no tiam neeb xwb yom. Ces thov nej zam txim thiab na. Wb lub qab lawj los kuj ua tsis tau tiav thiab yom, ces tseem phem phem li no xwb na. Thov nej cov saib ho zam txim thiab na. Rau qhov tias lub tsev no lawv npiaj tseem tsis tau tiav na, ces lawv cia li nyob xwb yom, lawv cia li muab xauj rau neeg nyob ces peb los yuav ces tseem tsis tau tiav na, ces wb kuj los nyob tau ib ob xyoos no thiab tab sis mas wb kuj tsis tau ua li thiab yom. Kuj nyuam qhuav pib pib ua dog dig li ntawd xwb tseem tsis tau tiav thiab na. Ces muaj sij hawm ces tseem ua ntxiv na. Ob tug rau mov no ces tus no yog nyab na, ho ib tug ces yog laus mos na. Yog kuv tus niam laus na, hnub no ces kuv tos ob tug no tuaj pab kuv na. Lawv tuaj coob tab sis lawv mus tsev tas ces tshuav ob tug no. Tus no tseem tsaws ib lub kaub nqaij tsaws tuaj tso no thiab na, tseem daus cov nqaij tsaws rau hauv no thiab na. Xav sim nws lub lauj kaub na. Zaum no ces tsis zoo ib yam txhua zaus na, peb yeej muaj npaum no leej xwb na, ces lam ua kom tas kev cai thiab kom tas hauj lwm xwb na. Tsis zoo ib yam txhua niaj txhua zaus li na. Ua zoo npaum li ua dog ua dig xwb yom, tab sis mas yeej xav ua kom zoo kawg tab sis mas koom pes ua tsis tau lawm ces ua dog dig no thov nej zam txim thiab na. Tsis ua dab tsi li, ua dab tsi na, tsis ua li, ib co yus tsev neeg xwb tsis ua dab tsi li. Qhov seb yog nyias tub qab, tub qab nyias cub peb tham. Cia li tham lus xwb mas twb tsis yog leej twg. Ib co xwb ces tham lus. Nej tsis laib ces tho yuav pum tiaj qab. Cub mas los. Baby yuav ua thiab os, yuav li li sav. Hnub no ces rov qab tuaj ua neeb kho niam, peb ua ntxhais ua muaj ces yuav npaj pib deg pib caw zoo ntxuag rau koj khaws lauj. Los piv txoj lus tias kab yeeb noj rau koj raws, tab sis thaj tsam tsis muaj na, kab yeeb noj rau koj raws. Cia siab tias koj kho tas los niam yuav zoo ib ntsis. Kab tias yog muaj neeg zoo li yav tas peb noj muaj txiv neej tuaj peb haus ob peb xeej cawv thiab tab sis mas tej zaum tsis muaj neeg ces peb ua neeb mas txhua zaus peb ua mas peb yog kwv tij tuaj coob os, tuaj koom wb tab sis mas qhov loj ces muaj kab mob ces tsis muaj neeg. Tsuas neb, koj tus txiv neeb thiab tus saib neeb thiab tais nyiaj, nkawd los twb tsis hu nkawd tuaj ncaj thiab xwb, thov txim. Tam sim no ces ib tsis hu Ntxoov ua tsaug ntau na, tsaug ntau. Ua niam ntxawm no peb kwv tij xwb. Ces ua tsaug na niam ntxawm, ua tsaug na. Koj tuaj kho kuv niam, koj tuaj ua ces ua tas yeej zoo siab hlo ntawd na. Ua hnub tuaj neb kho tas ces yeej yog hais tias mloog lawm ntag, lub ntuj tshav kiag li ntawd na, kuv zoo siab heev. Ces yog tias ua puas tas kuv txawj ua lub neej ces wb yuav muaj pib deg pib caw zoo rau koj khaws lauj, tab sis yam dab tsi tsis muaj, ua koj ib lo lus tsaug qhuav xwb mas koj txhob tu siab. Tias lub qab nram lub ntsis koj muaj chaw txib chaw khaiv los tsis los hu peb thiab ces koj tsaug na mog. Nim no tuaj los sim siv nyiaj siv txiaj mog, kho dawb kho huv ces hnub no niam laus yeej tau muaj neej nkaub siv yim neej niam neej txiv neej pog neej yawg sawv daws. Txij no mus ces yuav tsis tau kho nim no nrhiav tshuaj nrhiav noob ntxiv lawm na. Tsuas zoo kho dawb kho huv, yeej ua tas txhua yam lawm thiab yeej kaj siab lug thiab tsis ntshai mas. Koj tas ces zoo siab ntau. Tsis tas no ib nyuag, peb hais ib xeej caw ob peb xeej lus koj txhob xav tias ib ntsis, tias cawv ces peb tsis haus li kuv hais lawm, ib ntsis peb noj mov tas, koj pom seb niam puas muaj chaw caiv chaw cim tsis tau hais. Zoo li kuv kuj tso kua mus tsa tsa nws kuj sawv tau zoo thiab zoo li tsis muaj dab tsi caiv cim thiab, tiam sis zoo li tus laus yeej lub koom zog, tab sis mas twb ho thov thov rau tias yeej yuav mus tsev xwb no ces zoo li nws kuj koom siab. Tsis muaj chaw caiv chaw cim ces tej xauv los kuv twb tso kua xauv tas twb muab hlua koom tas ces tsis ntshai no. Tsis ntshai no, kho tas ces yeej tsuas muaj qhov zoo lawm xwb na. Yuav koj lub cawv. Tsis tau ua li, txhua tsav txhua yam ces peb tsis paub ces koj ua tsaug koj tuaj pab saib neeb, ua li hais lub kho kuv niam hais tias puas tsav puas yam qhov loj qhov me los koj tuaj saib neeb tas ces peb zoo siab thiab koj tuaj pab wb. Yog li ntawd yog peb txawj ua lub neej npaj tau ces muaj pib deg pib caw zoo ntxuag rau koj khaws lauj, tab sis yam dab tsi tsis muaj, ua koj ib los tsaug qhuav xwb na. Txhob tu siab no. Tuaj los tseem tuaj siv nyiaj siv txiaj siv tsiaj siv txhuv thiab, nej txhob tu siab thiab. Tuaj los twb tsis paub dab tsi, qhov twg los yeej vam nej cov ua hlob ces pab thiab xwb, twb tsis paub dab tsi. Pab tau dab tsi tsuas yog ua li hais vam nej tuaj pab pab nkaus xwb na, ua tsaug. Sawv tsis pab peb li. Kuv hais, tias mas tej hauj lwm tab sis yog kuv hauj lwm tab sis mas koj niam los koj kuv mob siab rau niam heev thiab na ces tias mas yog kuv mus hu niam ntxawm mus thov mus na xyab ntawd mus thov tim tsev tuaj tab sis koj niam los koj hlub wb kawg, pab wb txhua tsav txhua yam ces tej no koj mus thov koj ces koj coj tuaj ua tas lawm ces kuv ua koj tsaug heev lawm ces kuv xav tias koj ib tug niam uas to taub thiab pab kawg nkaus thiab ces dab tsi tsis muaj koj, koj los rau qhov xwb. Ua tsaug thiab. Tais mos, nyab li los tib si. Noj lam noj. Hais no rau neb ob tug niam ntxawm thiab tais Nyiaj rau txiv Paj Xyeem neb na, hais tias tej next week los tsis paub tias next week yog vij tom ntej ntawd ces wb npaj hu niam txiv thiab txog lub as thiv tom ntej seb wb npaj tau hnub twg wb hu nej qab tuaj. Muab kuv tseem tham thaiv kuv niam ntxawm no ces kuv tias, ab, neb muaj lus ntau ntau thiab ntawd ces kom neb ua qhov poj yeem xwb tau ces qhov plig ces kom rau neb, neb mam li muab nyiaj mus rau cov Lawv tsis ua thiab tab sis tus ntawd ces yog hnub niam yeej nkees heev pem hoob mus, mus txiv rau niam. Ua ntej yog ua ntej tias yog tib neeg 24 no nws tsis mus tsev los zoo nws mus tsev no ces thiaj ua ntej. Mus tsev ces thiaj mus Tshuav lub yeem, kuv tus txiv tau lub yeem dua thiab ces kuv muab ntawd lub yeem ces tab sis tsis khoom thiab, lub yeem mas kuv txiv yog tas lub hlis plaub hlis no ntawm tau ces yog tias nws txog tsev los peb thov kom nws txog tsev los ces peb mam pauj qab no, yog peb pauj tas ces lub yeem tsis tau pauj. Ua li ntawd mas no kuv hais rau nws ntawd mas kuv tias yog tias tuaj es nej xav hu xwb no ces tam sim no ib yam teb chaws no ces tsis muaj tuaj koom li no na yom. Ces koj ua ib qho plig ib no mas koj xav kom, yus xav kom muaj ib co kwv tij tuaj pab yus khi txoj puav hlua rau nws thiaj li tuaj koom los kuv lus zoo no na. Tab sis mas yog tias neb ho kiv lawm no ces tsis ho ua los haj yam zoo thiab. Tau ua tau tsawg tus los yuav li ntawd ua niam, tiag tiag mas tsev no tuaj txog ces twb ua lawm. Tab sis mas yeej muab nyuj hu nws plig lawm tab sis mas nws ho rov qab mus nrad ces ua tej nyuag hauj lwm ntawd ces tsis los tsev li, ces ho muaj cov kab mob no tuaj thiab ces ua tsis tau li, ces twb tos xwb tos ces tsam no muaj mob thiab. Ces ua tsam no ces yuav npaj mus tsev thiab no ces muab ua ntej. Tsis tau tau, ib ob hnub tom ntej seb Nplog teb ua ntej ces yuav pib no. Ces tseem hais mus rau tim ub es seb xwb tom tuaj Nplog lawm teb li cas rau no peb tuaj no ces mam li yuav pib. Ces los mus rau koj hais li ntawd, dab laug mob ib qho niag tuaj ces dab laug kuj ho, dab laug kuj ua ke thiab, sab laug yeej ntes tsis tau. Tau ua xav li no tsis li no hais tias A lot of free space, and you feel like that's cool, just to fill it up, you know? Yeah. You know how every street has a certain ratio rate? Ntawm no yog txiv Paj Xyeem thiab niam ntxawm Paj Xyeem thiab tais Nyiaj thiab Meb lawv na, Laus Chav thiab Nkauj Lig thiab Npaub. Nej xav pom niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces Nkawd yog ob tug no na, nkawd tuaj nrog peb noj mov thiab, tuaj saib me thiab tuaj saib peb hnub no na. Zoo siab kawg li na, nrog peb noj mov ua ke na nej na. Es peb noj mov thiab peb ua neeb los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus na. Ob peb hnub tom ntej no ces peb yuav ua plig thiab ces nej ho los koom peb thiab os. Peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.